masu. Ni sa neimami Kalou, Tamai keimami, nomuni na vakaroro ena bu, sa nuitaka nomuni na vosa. Amen. Sa veikidavaki tiko yani ena yaca ni Kalou na Tamada. Au sa veikidavaki tiko yani porokaramu ena bogi ka vaka kina na yakavi. Sa nuitaka nomuni veiciqomi. Vei kemuni a sa sarava oya, sa qai torenta se mai season, Lent period. Ko eda tiko. Au nanuma meu sa biuta rawa yani levu vei keda. Ia, ena yakavi nikua, tovolea meu Vukelulu ni Dravusa. Au sa taura tiko mai na kena ivakamacala ena bogi, na kena sema tiko na 40 na siga, na screen na yakavi nikua, na Vukelulu ni Dravusa. E dusia na vakasama ni kuvu ni soso, na qele ka dusi keda na tamata. Ivalavala vua na nomu qo a sega ga, 17 ni siga na Vukelulu na rua na, ni da kuvu ni soso, qele ga, sa koto kina na ivalavala ca ka kena isau na mate. E dua na itukutuku levu e tukuna tu vei keda o koya na Vukelulu, o na gauna, koya na gauna dua veisorovaki. Tovolea ki na noda bula. Gauna ni veivatusa ena vu ni noda, ena vakabauta tudei. Au lesu tale mada ya. Na kena bibi na siga oqo. Au vakabauta ni da na tala na vatutoka mataqali, vaka sa gauna ni masu valati kina vakalevu na lotu vaKarisito oqo. Ia tobu, dravusa, dodonu meda sa namaka kina ya na siga Vukelulu, kauti keda yani me lai yacova sara na macawa tabu. Sa vinaka. Lede, na ivakarau makawa ni lotu, dau boroi na dravusa na ka bibi. Vukelulu oqo, me vakatakilakilataki, me vakatakilakilataki. Ka ivalavala ni via tukuna vei keda na Lede kei na Vukelulu oqo mo, ena gauna oqo ni da lade, e Kalou, o me kei na yalo e bibi vua o yau, niu lako tiko vua, ni da lako, e sega wale ni da mate ena vuku ni valavala ca, ni da lako tiko vua na Kalou. Ya na kena me da muria, me da vakananuma vua na Luve ni Kalou. Da raica mada na ka e cakava na ivalavala ca. Mate o Jisu Karisito, warolaki vinaka. E vakadaroya na veika me yaco mai vei keda. Me da vakananuma vakayalo. Me da vakananuma vakayalo kina na veika e dodonu me veisau, ke yalo e veivutuni dina. Me rawa ni dina kina na masu ni Turaga eda dau cavuta ena Luke 11:4, ia mo ni kakua ni cudruvi keimami ena vuku ni neimami ivalavala ca, ni keimami sa sega tale ga ni cudruva e dua sa ivalavala ca vei keimami. Ni da vakaraica tiko na veika kece oqo, au sa sureti keda tiko kina ena yakavi nikua, kemuni na veiwekani lomani, ena vuli oqo, vuli Vola Tabu, sa nuitaka ni na vukei keda me da raici keda sara tiko ga na kuvu ni soso. Kuvu ni soso, eda sa ivalavala ca, sa itotogi mate. Sere vei iratou na vuvale ena yakavi edaidai. Ia au kerea dau lai vakarautaki koya na so rawa tiko yani o koya oqo. Na bogi au tukuna tiko me da vakaivotavota kina ena veitikina bibi, masu. Na gauna koya e umani tiko ena gauna oqo, koya e tukutuku wasea tiko ena bogi ni sa nodra na matanitu vakalomani. me ivakatakilakila. Sa boroi ira. Kena ikarua, kau sa wasea tiko yani vei kemuni, sa ivakaraitaki kina yalobibi voro. Voro. Baleta me kila tiko o koya ni lai qarava e dua na Kalou savasava, o koya qai tamata ivalavala ca. Kena wase oqo sa tiko sara ga ena screen, nomu Facebook, ni ko na sara tu ga vakamatata ena gauna oqo. Sa vinaka, na kena ikatolu kau a vakadeitaki yani tiko kina, kina bukawaqa mai eli, kina kena vakarerevaki tale ga na ka e caka vei Jisu Karisito. Raica mada na kena bibi, sa na lai seavu ka yawa, takali tani yani na noda bula, na kena bibi, ka sa lutu vakalevu ka yali. Na kena vakadinadina ni da sa kuvu ga ni soso, noda lai vakananuma vakayalo. Na tu ga da sa vucevuce sa tiko mai na lotu. Na kena caudre tale mada mai, wekani kei na Kalou. Ni da sa sema ena kaukauwa ya. Sa da i vale, sa sega tiko na lotu vakavuvale, sa oti kece tu mai ya. Ena gauna vou kei na ibili ni vuravura sa tiko, io kina, ena yakavi edaidai, me da vutuni dina mai vuni kaya, ni kakua ni edaidai, tutu qo. Au kila tiko na dua na ka me baleta na lede. Baleta e levu e sega sara tu ga ni kila na vosa oqo na lede. Au qoroqoro, au sa qoroqoro sara ga. Qai vinakati me lai vakarautaki mai. Dua na kena, mo ni na lai wilika tale, mo ni vulica tale. Me baleta na lede. Au mada ga, ena gauna e lako cake mai kina na veivosaki oqo. Ena koniferedi, e sa dua na ka na lomatarotaro. Isa, e cava beka na lotu? Sa vakacava mada o keimami na italatala sa caka tiko oqo? Ia baleta ga ni sa mai biu tu, sa sega ni dau vakatavulitaki. Ia na wekaqu, mo vakabulai kina, koya oqo. Sega tale ni rua na ka, koya ga au sa tukuna tiko keda, noda kilai keda ni da ivalavala ca. Ya kece e tiki ni bula vakayalo mo vakabulai kina o iko. Na wekaqu, au nuitaka ni o na marautaka tiko ena yakavi edaidai na itukutuku, na lesoni ena yakavi nikua, na dravusa ena Ash Wednesday, koya e basika mai kina na siga Vukelulu ni dravusa. Dua, ni o ikeda kece eda tamata ivalavala ca. O ira kece era lai sokalou era dau boroi. Ena gauna oqo, me vaka ni sa kila tu na tamata ni sa ivalavala ca kece, tamata kece sa veiso, sa dravusa e dusia, keda kece eda sa vinaka meu dodonu, meu tusanaki au, meu veivutunitaka noqu ivalavala ca ena veigauna, ena veigauna. Au kerea ni vakadonui au meu lako ki lomalagi. Isa, na wekaqu, iko bau vakananuma tu e dua na ka vata ya, de na yaco nikua na dravusa e dusia, vakabauta dina. Meda raica kina ni da dau lutu vakawasoma mai na, ni o ikeda kece. Sega ni bosoka vata, sega ni o tauri rau ruarua, dua ga mo taura. Sa sega ni valavala dodonu kei na ca sa tiko ga. Kena tolu, eda sa na lutu, eda sa na lutu, eda sa na lutu. Qo sa gauna vinaka sara meda vakadeitaki keda tale. Na Same 51:10, mo ni bulia loma vavaqu na yalo sa dei tiko. Qo na yatu vosa ni veibuli vou, me buli vou tale kina. E semati keda, da veiwekani tale, da buli vou. Sa veisau na ilakolako. Au sa masu tiko ni sa na vakalougatataki keda vata na Kalou ena itukutuku na 40 na siga ni Lent. Au sa sureta ga na vuvale kei na iotioti ni sere me ratou lagata vei keda ena yakavi edaidai. Ni qai vakasukai ira, sarava, rogoca tiko na Rawa ni tete, vuku saka na masu vata.